اهلا وسهلا بالجميع. Bienvenue المتتبعين نتاعنا، les auditeurs. Voilà، titre تاع اليوم: عام ال ravitaillement. الناس de ma génération يعرفوا واش معناتها، بالك الصغار ما يعرفوهاش. Donc اليوم راح ماشي نمد نصيحه، على كل حال راح نقول للجزائريين اللي يتبعونا، اللي عايشين داخل التراب الوطني، ديروا ال ravitaillement كي بكري، ça veut dire اهبطوا للسوق، طماطم concentrée شريو خبيو، اللوبيا، الحمص، الدقيق، كاع tout ce que vous pouvez stocker، achetez-le، stockez-le، la semoule، la farine. هذه الحكومة elle a décidé d'affamer le peuple، يعني تجوع الشعب. في الحالة هذه ديروا ravitaillement في الديار باش ما تخليوش ولادكم للشر، parce que au fur et à mesure المواد الغذائية راح تختفي من السوق. Donc والله العظيم هذا واش نصحت الفاميلتي اليوم الصباح، les plus proches، حسب المعلومات الواردة عندنا. ديروا العويل كما يقولوا، ولا dans certaines régions ولا ravitaillement، mais protégez-vous au maximum et راحين يجوعوكم. Voilà، c'était prévu، maintenant c'est d'actualité. تجويع il est d'actualité باش يخليكم تجريو ورا ال bon نتاع الزيت، ورا ال bon تاع الدقيق، ورا ال bon تاع الفارينه، ورا ال bon تاع الطماطم concentrée، ورا ال bon تاع اللوبيا والحمص et ainsi de suite. عندنا un appel، جمال، tu seras le premier que je vais rappeler. Donc عام ال ravitaillement. اليوم عندنا deux sujets: سياسة الترهيب اللي ينتهجها الاستعمار الحاكم في الجزائر، وسياسة الترهيب الفكري اللي ينتهجها الناس المعارضين. Je traduis en français. Le terrorisme d'État que ceux qui gouvernent l'Algérie pratiquent contre le peuple algérien et le terrorisme politique intellectuel que la soi-disant opposition et hommes politiques déclarés في الجزائر pratiquent contre le peuple. À commencer par Karim Tfouh, Chouicha et bien sûr l'actuelle Aïcha el-Mahboula Nekaz. Vraiment, c'est Marie la folle, c'est Nekaz, c'est un dingue, c'est un starbé. Tant mieux pour nous d'ailleurs، parce que هكذا باش الشعب يفهم، كما قال ايت حمد الله يرحمه: le pouvoir n'a pas choisi que ses hommes، il a choisi même son opposition. هكذا باش الشعب vraiment يدخلوه لزنقة الهبال، يعني y aura pas de référence نتاع الصح. اللي كبر في وسط الرجال والنساء يكبر راجل وتكبر مرأة، واللي كبر في وسط الرخاص والرخيصات يكبر زبالة قص قرمط. C'est le plan des pieds-blancs. كيف الشعب الجزائري هذا المنهاج اللي راح ينتهجوا، يعني sur quel chemin، vers quel chemin pousser le peuple؟ ماشي vers le chemin de la dignité، de l'honneur، du combat et de la lutte et du développement، mais vers le chemin تاع الرخص والذل والاهانه، bien sûr à l'image des opposants، tout simplement. يعني اليوم ضحكت، bon قلت لكم انا بكري ما نحبوش السيد هذا، je soutiens في الحبس، il faut qu'il sorte parce que c'est دخلوه الحبس pour rien. داير دخل pour rien، خرج pour rien. يعني هو déjà كان مصرفق قبل ما يدخل، كي خرج خرج triple مصرفق. Voilà، c'est tout. De toute façon كي تعاودوا توليو les vidéos en arrière تاع برشا ناس من الناس هادو تفهموا كلش، vous allez tout comprendre. بداو بيا انا روحوا، vous allez tout comprendre. Je reviens sur un sujet très important. ما كانش un média ينشط في الجزائر، y a pas un média actif en Algérie ماوش تحت يد الاقدام البيضاء، il n'est pas sous la coupe des pieds blancs، donc يديريش كيما بغاو. شوفوا، عدو الامة والتطور والاسلام والرسول هما الحركات الاسلامية. حركات الاسلامية حركات صهيونية عدو الاسلام، بدوها من رشاد وروحوا بلا ما ندخلوا في ال détails. حركات ارهابيه، c'est de la merde، خماش كبير. معليش، toute façon اني قلت لكم. كان اللي يقول لك استئصالي اكثر. انا vraiment éradicateur. Moi, l'islam politique عندي n'existera pas, à anéantir complètement, complètement. ما كانش intransigeant معاه، parce que علاه؟ اللي خادع ربي وخادع الدين واش راح يدير للامه؟ هادو بكل des escrocs باينين، قربوا لهم شوية شموا ريحه الزبل، c'est tout. Bon, donc الباقي راديو ام النهار كاع زي بعضها، tout est sous la coupe نتاع les pieds blancs. Ils manipulent كيما يحبوا ويوجهوا في المجتمع كيما بغاو. C'est la manipulation des masses, ce qu'on appelle la manipulation des masses. يعني كلمة manipulation ما كانش بالعربيه. La dame اللي قالت لي اللغة العربية ومليحه، حوسي على manipulation بالعربيه، لقيتيها روحي بسقي على وجهي. C'est la manipulation des masses، سميوها التلاعب، سميوها، mais هي non, c'est la manipulation. Ça veut dire orchestrer, guider dans un sens sans avoir une action directe. C'est ça la manipulation. Maintenant بالعربية حوسوا عليها، اللغة اللي تضرت عندها 7 قرون. Donc je ما يعرفوهاش ياس. Pardon? Parce que les Arabes qui sont manipulés كيف يعرفوها؟ ما يعرفوهاش احمد. Les Arabes حبسوا عندهم 7 قرون، ça fait 7 siècles qu'ils sont طيشوهم، حبس ال train تاعهم وقارا في la gare كاع، الراية راحت لهم، la rail وراحت. Bon. Quant aux avocats qui font de la politique, 90% des avocats de la nouvelle génération معربزين، والمعربزين شوفوا جميع من قاري بالعربية اجمع، il faut اعاده الهيكله تاعو، فيه défaut technique، ما فيهاش هضره، parce que كي اللغة اللي قرا بها كي الفهمه اللي فهمها. D'ailleurs شكون يدير avocat في الجزائر؟ Il faut être clair يا جماعه، في les générations الاخرين هادو، الحابس المفريني اللي مدي الباك نتاعو بالسيروم هو اللي دار avocat. C'est pas les كيما في الماريكان ولا ailleurs باش دير avocat يحب لك وكي تولي avocat vraiment l'avenir il est tracé. هكذا ولا لا مختار؟ Les avocats في الماريكان، في الكندا، un peu partout, c'est les plus pointilleux, c'est les plus intelligents, c'est les gens qui dialectent, qui décortiquent le texte, qui font des recoupements de l'information, qui manipulent, qui font des plaidoyers. تاعنا حنا اللي طلعوا بال sérum بال bac راحوا داروا avocat، donc تفهموا ريحه العداله. Alors les magistrats كيف كيف، شي حركي وطلع الدواب حطهم des magistrats. نقدر نقول لكم قسما بالله. Attends مختار، تفضل. لا لا، justement les avocats في les États-Unis يقلعوا رؤساء. صحيح، في الامريكان قال لكم يقلعوا رياس. نقدر نقول لكم انا والله العظيم، شوفوا ديروها expérience يا جماعه، هزوا n'importe quel قاضي في الجزائر، قول له يعطيك la différence بين un chèque certifié و un chèque de banque. هاي جيب لي شكاره. Non, juste حاجة واحدة برك يعطيهم un magistrat. شوفوا روحوا لل procureur، روحوا للداء، ما نهضرش عليه parce que ما نقولش داب، حاشاه الداب زغماطي، le nain تاع الزباله، pas le nain jardin, le nain de la merde, le nain des poubelles, parce qu'il n'a pas la couleur تاع un jardin. كحل معفون ما يشبه والو. Déjà c'est pas grave، بخير ما تقولش خلق ربي، يا ربي على قد قلبك يعطيك وجهك، ما تكسروش ريسانكم. Le nain jardin، روحوا سقسيو les magistrats، قول له واش هي الفرق بين chèque de banque و chèque certifié. شوفوا كون يجاوبكم خطا. ايا والله je tiens le pari، والله لا قدر يجاوبكم ال juge. قول له انا السيدة وخلصني ب chèque de banque وظهر مدرح ولا ب chèque certifié وظهر مدرح، تشوف شو يقول لك. هو يعرف غير شاك ها. ايش يرد لك الياس؟ ما يعرفش، ما يعرف احمد، والله ما يعرف. Un chèque de banque يقول لك شيك تاع البنكه، chèque certifié يقول لك دراهم اللي بديتهم. Oui, pris dans ce sens, d'accord. Bon.